Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Wedang Jahe. Kali ini saya akan memberikan tips tentang cara mengobati penyakit batuk yang tidak berdahak. Penyakit batuk yang tidak berdahak itu disebabkan oleh terutama satu, kecapean, nomor dua, masuk angin, nomor tiga, yang biasanya minum es ataupun orang yang perokok berat itu pasti bisa, kalau batuk itu tidak berdahak atau batuk kering. Caranya ialah dengan membuat ramuan air hangat, dikasih gula, air hangat, 1 gelas teh yang biasanya itu yang agak besar, dikasih gula minimal 3 sendok makan atau 5 sendok makan boleh, lebih manis lebih bagus, tapi ini tidak untuk yang penderita diabetes ya. Saya di sini cuma membahas bagi orang yang batuknya tidak berdahak. Kenapa dikasih air gula yang manis? Supaya nanti bisa meringankan atau mengeluarkan lendir secara perlahan. Memang efek sampingnya minum air gula itu pasti agak gatal. Nanti lama-kelamaan kalau batuknya sudah agak sering-sering batuk, pasti mengeluarkan lendir atau dahak, dan itu akan mengurangi batuknya. Dengan sendirinya batuk itu akan sembuh. Ya tergantung sih, kalau buat penyembuhannya itu berapa lama tergantung, karena setiap kebiasaan orang itu beda-beda. Lebih cepat lagi untuk penyembuhan, lebih cepat lagi dipakai pijat. Habis pijat terus dikasih ramuan air gula tadi, karena kebanyakan orang batuk itu satu dari kecapean, dua masuk angin. Nanti kalau dipijat dan dikerok atau diguasa juga bisa, pasti nanti batuknya langsung berkurang. Ya kalau nggak biasa pijat bisa dipakai minum air hangat aja juga bisa, tapi agak lama. Oke, itulah cara mengobati penyakit batuk yang tidak berdahak. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih telah menonton.